Chaya enggi tongmani hamya enggi tongnani phunuknani thangui tei khoroksa koktoma thumnai sokat manpika koktoma hingkai kokti salni sanja jorani kisasik sal sikang mungya kami amchaini khoroksa koktoma thumnai Daniel Deborma mungui kaisa mangpli awai khaimani hayakaba kaisa mangpli phunukmani mungya kami RD block ni bisingo khopjak hatui kami hatiwo o amchaini no kisasik khemran ragrok salbrumno jandi mundani asortui achugu hati kecharo bazar kecharono amprikhe salbrumno engui tongmani muthungjagi tongmani o mangpli rokno nugui amchaini no buri bumarok o borokni amchaini khoroksa koktoma thumnai Daniel Debormano koktoma rohoro nungkisa haigradi hai o mangpli rokno tisaui lukurokno phunukdi amtikhe chaya engui tongmani hati kecharo bazar kecharo amtikhe jandi munda muthungjagui tongmani lukurok tamo srwngnai chikon chikon jerai bwsarok amorok nugui tamo srwngnai bahaike hoda dofa sangnai amtikhe hati kecharono jandi munda hayakeba jua muthungjagui tongkhaike bo bini mungsa mansukyaui bini samungno samung hinui o joraono thangui o mangplirokno tisau tei lukurokno phunugu hasteni lukurokno bahaike o kamirogo tiprasa amchairogo amtikhai hati kecharono chayakhai habya maneikhaiei amtikhai juani jandi munda achuklai amtikhai phunukmani yagulono khamui bachao o amchaini no khoroksa sikla joljagui thangu koktoma thumnai Daniel ni sakao tangbagui amtikhe phunukna nang tambagui amtikhe phunukna nang hinui kwbangma joraromui bono naijomui tongo bahaike buto khlainani bahaike bono o amtikhe kubui bangpli phunukmarbai jolijakmani bini jolimani phan komirinani amtikhe no saltamni yagulo o koktoma phunukmani saltamni yagulo khono mia grak salo bono saisung malaiei phatui kamio buto khlaio tei bini mobile subaiei bono khorok rogo belai kheno bui sakduku mandu logi logi o bini thani tongma rang pusarok bo datlangkha borok laikha tabuk mungsa saimia belai kheno bujakmani yagulo bo kharui bike bike khlaiei bachiui thangu oboni yagulo bo thangui sogui tei khoroksa koktoma thumnani nogo tabuk thangui sogui bo bachu tabuk phano nogo thangmaya kubo belai no sagoto khumamnan bagui amtikhei o amchaini no khoroksa sikla Nitendra Deborma hayakeba pang Deborma bono buto khlaimani jorao kisasik lukurok amorok nugui tongmani phiaba mana khainan ba kebo sikangui phaiya kebo ta khaiti amti hinui sanai bano kori engui botabuk belai no khak khamjak tei khak dukhu mangjak amti kheida hoda do phano skangui dat langmano hinui mungsa mansuk yawi koktoma thumnaini samung khaine rokno buto khlai hayakeba amti kheda borokno sagoto khumandri hinui sengmung achaijak tabuk lukurokni thani bo tabuk sak hamlogo sak phunugui tabuk ei khoroksa koktoma thumnani nogo tabuk bo bwthagui tongjak swkangni salo hayakeba tabuk bo o patimongrokno tuiui mungya kami PSO kaisa silchamung rinai hinui koktoma o Nitendra Deborma hayakeba pangni mungui tamung mane ang news coverage kaisa khaina thangui phati kamio aingni bwri bodolok koyekjon ano ngo sahormani bisingo ang thanga jaga news coverage khaina heni thanga thangmani bisingo o jaga je thimrang obonai siniu bomung khaito ang bini nickname khaito saimana haibana bomung original to saimia nickname tam beli nickname hangka pang debormai jago do pang puila gothana bobo hai puila gothana hangka angaro thanga phati kami o jaga je tak dogan katal khulok jago do o jaga bo go jaga thangan bike bera unai ang mobile kari man bisingo ang aro khoroksa ani sinijak borok bobai kok salai tongkha bini
document ni tei bo ano sakata ano khana am tem dekhe de phege di hini hinge da ko hini sali tongmani আচ্ছা bisingo nung je sak duku mamani bo bhai ke duku mangka ang sak dokuma ma hanggai thanai saltam sigang o jaga ang aing phati kami hinjago o para hanggai o jaga aing ni buma bodolok kiba beri rok ano kokdukti kereng hoga a jaga illegal bebe jane bunda muthung jagai tongo bazar kinaro plus lama kinaro o jaga thangai ang news kisa coverage khaikya a jaga coverage khaiman bo bhai news na coverage khai jane bunda muthung jamani teino ang muthungjak ke nungui khanang in muthung jaga ban noka footage ba tongan thani ang footage ba ri nai a jaga ang kebani mokhang na focus khaya isisa borok je muthung mano obo phono kata gamani bisingo ang tini 5 tarik December ang tini noga phirok tongmani somayo o jaga khorsa thimrang bin bumung hungka kai bumung soike semia pang hinjago ta bisirbak nickname pang hungka obo kami oko bin kami ingka mongia kami PS ni andar khobjak engko phati kami hinjago ta o jaga o nang tabuk sak hamnar kotha tangka sakam nogo thangai ang already engko report dok tui hebe kang bitirok saka bor duku man ang dokuma ma hangkai bokorgo phongta buja tai o jaga o hingga plus obo bujang mane pore ane mobile khitar jaka obo haike bai thangan mobile hingga ko mobile cover ko bekha nang tabuk bo bhai ya pri barnai haste hapango je kerong raja rakhok jak je ain tongmani obono je bo hai ain tong obo bang nai nei nang ki mamla ro khane kota bin mongoi ang tak to horongi thaka khana phungo thangi ang mamla khaine mongia PS ango mongia PS acha nono je o pang nei je nang samani bofuru o kami amsai ni o kami bo tai ke bo okra rok sakra rok manada khaike yakaba bo bhai nunu gui tong ke bo mana bolte bin gana o tai khorok ni da khorok sa sikla khai kajik jak nong na obang kang be sinle like andra gundra ngai tongo mana khaya nugui tongo do enga tai khorong ni ba khorokam okra borok tai bin isel tai gisel like 100 meter above mane haksalo asukjak nukjak tongo borok ke bo mana khali ana ke ba mana khaya nang isati ni phaika ni sate ang sakati wa ang khari ba study wa ang khari thekana gai tabuk nang tai bo bhai rok sak duku mamani kari bundang tai kuno nene bike tai ro bo bhai kuno undang kha ane bike to kunung liya hanga ane phone gangkai ko oba haike iko oba haike crack ngi thanga bo yak ni segei ane phone sege pora khita di hoka